lalram wain thar chu January ni som pathum wain thar po tu man savun ip hluya an thun ngai lo thun ang sela wain chuan savun ip chu aton ke anga wain chu abwa anga savun ip po chu achhia ang wain thar chu savun ip thara te an thun jok chin ati a kan ngai thuan te hi iswanen kan ti kha reng angaya swal na le chapau na te kan pai chwa angaya he khuvela krista arongkal khan juda khautu te kha farisai te inzir tirna manga chummin anni na satto ema wangin azir tirna reng reng kha an che thiam theilawa krista chuan wain ip moi wain thar da na tlak lo nen ate khin hialani chuwang chuan alel ram wain thar da na tur ip thar azon angai ta ani chuwang chuan farisai te thlang lavin Galilee sangaman tu mitom tak tak te athang ta jok ani Iswa Krista chu khovelin achiat to zinga zirtir turo pui ber ani a athuzom du tele azirtir theite athang china tichuan tunhun atana zirtir na te achiat tir china ni atharau thiang hlim le athu mangin ahna thok turin azirtirang che chuwangin ichapau na te hau na te ipai chwa phot chuan pek atiam atharau thiang hlim chuan achung khat don che ani ti chuan chu ro hlutak achang chuan thil thatak te ngai to ana fing tak te ilo neyanga chu chu mi ten an lo hmu anga lalpa chu an choi moi thei don ani ti chuan mani inda poimo na ti chu ilo nei to lawanga nangma intar lang lavin masial na chu alo bo to anga ingai to ana te ihmangai na te chu Krista a alo om to anga felna ni eng achanga I eng chu midang mit hmuwa alo lang chuak to ang Krista chuan tupo atui hal chuan ka hnena local sela in ro se ati a chu nun na tui chu akang ve ngai em kang love nun na tui kang ve ngai lo ani si a imamo apiangin I inanga I innon reng theidon si a tuina kang ngai lo ani si a chu tui chu I in to chuan he khovela hian I tui hal le to ngai lawanga he khovel nomna hlimna le a hlim hlop te chakin ingai to ngai lawang pathian khopui tinuam tu nun na tui chu I nei to si a ti chuan I hlimna chu alo fam kim to anga Krista zara kan be se chatuan ro puina chu kan chang to ang